Tim Wajaro Sini Production pen puthot Lunarjan Kasonsepon. Raming hi Youth Committee pen Ruptalin Katalon. Samuguri aronglong iam konsing rongpi kahumridam. Kardong pini prime time birta longpen nili sami rupali timungpi non birtang tonpen archupunikta. Phaikuni ingkoi ada porpai captain Dipu Manja kachilenga tower 7 miles hidilangso Raming hi aronglong Raming hi village youth committee ningkan ingkoi rapho kepleng Ruptalin Katalon pon. Labangso Katalon Ponalong, Ram Inghi Village Youth Committee Amaipu, Arun Timungsi, Mai Charipon, Lapen, Mai Chepahempupon, Chopa Alohi Sarpo Amanpen, Rup Singh Hansi, SGB, Rikang Inghi Arongasar, Dilip Singh Terang, Maipu, Dipu Manja KCS Zone, Lapen, Ram Inghi Arong Arisu Ejang Lapen, Amekar, Sarmar Lapen, Kedoan Aratatum Chetongdun. Non itinong turmi obi mitum san nim heta me lam thanda pari ponno ya simen tum son thom anang bori pon nai pulo nomor 1 mangkela education mata Charlie la bangkap itum youtum bori vek nangi la pen nomor hini bangke la Charlie kang ton dum phan farmer ki claim ke dam biri bitung manceng lok kiti bitil ha claim itum la ba interest pon nangi la pen nomor ki thom bangke la arta ki kom Ariso yang tu apor pipen mitur siap tang pen pisuk en pinan kidu labang hang wek nangji la so khang pon the job sit pinan ni tumang bong khai nuak akam kempun du nili yong pon Aningkan bang sitame Ram Inghi Village Youth Committee ningkan isi ke choklote talon ponwer ajok pining lethota katalon pon. Labangso Katalon Pon Kechengsi Adabapor Ram Inghi Village Youth Committee Alama Pangjar Pon Lapenthu Karlitang Ram Inghi Apan Chikimu Pon La Sopi Mai Cheng Pon Labangso Mailong Herangki Atum Karju Pon Hut Rup Singh Hanse Pen Kaningji Pon Rong Rup Chingthornangji Pulutangte Jasemet Pet Pen Kacharlianathu Paprang Nangji Kangri kangkrang ahormu kirim pajom nangji lapente arta kijom hekpen pisukeen pinan kido pajom nangji lapen katikian nathuta sorkar pen akerap kipialong ale chu endun pen tikidun nangji anlote rongkaching thur japan derde pusi pherangki angnu ningje Dipu pen Rajiv Rongpi Karbi Daily News. Tim Wajaro Sini Production pen Charnam do nilong po alunarjan kasonsipon pinian ketang ponlo lapen labangso aluna lamarjan phaikuni inkorahini mati bhomkuru ranisi Tim Wajaro Sini Production YouTube channel along lopon po Karbia kay sitami khai kang tim lapen ili karbiatum elam iki bindeng sumpot bendanglok Pirdhe angkang pi kache thangpon avar saiki lunlamkan arjan kasonse sitami esonlo lason thak thaksi dongmukak rongsu pia longpen sitami Tim Wajaro Sini Production atimpen bor iponsi puthot charnam done longpu lunlamkan arjan sonse ponpen bhomkuru arani rat angno paklang ponpo Labangso a video ke langlongji laki Tim Wajaro Sini Production pu YouTube channel alongsi theglong pon po lapenti labangso alun kilun pon alun sepo laki Sonjit Ronghang lapenti lun sepi nitu timung pi pensi lun pon lapenti Cheparjan abangpu laki Generalson Hanse mati Genu Blocks lapen Mirmili Teron pi Director abangpu laki Jorson B Cinematography laki Basistha Hanse lapen Producer abang Prima Teron pi pusi Perangki angno ng pachinidon
Tikilangjun kanya bearong inut sarjong kru arta ningkan krisir kep ningkimya bangpu amethang amat bol kon haihui chinamsi osomarapan aning kirungpon mati football ke pathu anat ke paprang dun thekjapan kabor ipen amethang aronglo football coaching kipi. Alangli football ke patu ning ke hang pigajok school chorli bo mahut pensi dongmuka klapen langhin along football coaching endunlo la det pen karbiang long morning start football academy difu along ta coaching endunsi alangli bardim langso club dongmuka along patu dunlo bonta kopai ke langno ajok surihini ra cresirgep aningkan dongmuka football league ke patu along aking arianat jinglok ruplo lasi ke patu ington koklo nona bangke alangli ke thegason ano somara phan ke than bonjia phan boripon tekelang junpen monirambe karbideli news to tangte nangla football coaching gi pi alama buthak kopia kimang masi nangla somar dumhan football coaching gi pila neli kimang mangke rongmenta prangmenta football ke chingthor thepen lang lasi non kipa chingthori phansi kabor ipon lasi somar non coaching gi pon bom lo tela so coaching gi pi bangke pine office endoma mate ake joy pensi pi bom lo ha thang office ke enta be ende la nangla somar phan coaching gi pi long ha equipment pine ne la kon pine ne hai ke nam mangai komane sinang grab dun ma nang mena si chenam lo a kerap ta belo ya ta belo sob nili hin si sob finance somar tum ban le kirong buta kali lo ke di in kalila to tangte nang aprang nane coaching kendun doma kona nat si kidun lo la coaching endun bangke of 5 years lo coaching ke dokmuka en lo langhin en lo anki difu la dak det pen la coaching endet pen nang ko pinia club long ke khela dun doma le difu ke morning start football academy long sido anke dak domka e barim lang so football club long sido na khela na dak club long khela dun det pen ko pi posinang khela kangton kok lonte so lam phathak nang thani ma khela kangton kok bangke dak dokmuka long lik khela bom dihu neking bang hingno dak lo ko pianing kan mang lo la ke 2019 June 4 la det pen ki kona lo ke so chilang dam kente kisu selang dak dokmuka ko son lo rasinjar klamahin Lakha kep hawar kehat constituency arlo samugri arongara datum akisunga puthak em khonsing rong pipen chethan chimumdam Nipai Krisir Kep Samogri LP School asa Himalong Porpai Simalong pen Kepang Chingponalong ke Sopnat pensi bangso amai charipon la pen aluhi aman pen nangka chitong don Karbiang Autonomous Council EM Khonsing Rongpi abarim VDC Chunbang Rakesh Tokbi la pen penang ang BJP klembang pho bang phiatum chitong don la pente pini bangso amai rara tumaki sungki jongpona tingki kachilang jia phan tower sitami sangtia truck pon mena jok hino thailo lasi mesen pen thirklong pen sangti moholdara tum pen chingmai ponpo la pente irrigation and the hayu sitami non ke bangji mati jonga chiklo ang bong pangtang pon popusi em khonsing rong pipen ningje pon Pini prime time berta ke lansik kang tongpon iglo domi thakmi korwang thu